Yn 2016, mae Gwas Gomer yn cyhoeddi toreth o nofelau newydd cynhyrfus i'ch diddanu chi. Nofelau newydd gan Alun Cobb, Mamets, ynglyn â'r frwydr ddigwyddodd 100 mlynedd i eleni. Nofelau newydd gan Aled Islwyn, Tony Bianchi, Meleri Wyn James a Sian Norddi. Awduron amlwg, difyr i'w darllen, lleisiau gwahanol, a dwi'n gwybod y gnewch chi fwynhau bob un o'r nofelau yma, achos dwi wedi darllen bob un o'n nhw eisoes, a maen nhw gyd yn corkers. Yn ogystal â hynny, mae ganddo ni leisiau newydd yn cael eu cyhoeddi eleni yng Ngwas Gomer. Cyfrol o ryddiaeth, cyfrol gyntaf o ryddiaeth Rhys Iorwerth, cyfrol gan awdur newydd ifanc, Sarah Reynolds, yn trafod anturiaethau criw o ddysgwyr yn dod at ei gilydd, a nofel newydd gyfoes gynhyrfus gan Eiri Miles yn dilyn hanes merch ifanc sydd yn heddwas yn Llundain. Y geiriosen a'r gacen gyhoeddi Gomer yn 2016 yw cyhoeddi geiriadur Cymraeg Gomer gan D. Geraint Lewis, y geiriadirwr, yr arch eiriadirwr. Y gyfrol hon wedi bod ar y gweill ers 15 mlynedd, dwi'n meddwl, ac mae yna ddisgwyl mawr wedi bod amdani. Dyma'r gyfrol, fel dywedodd rhywun, gewch chi roi y geiriadur mawr yn y bin. Dyma'r gyfrol fyddwch chi eisiau ar gyfer eich holl anghenion iaith chi. A'r gyfrol yn arbennig o addas ar gyfer dysgwyr a phlant ysgol yn ysgol uwchradd a thu hwnt. Y gyfrol fawr ar gyfer Gomer yn 2016.